Belai belai kaino khairokma sinchang kha Thaniel Deborma. Tiniwo na mokol philik mano, na brain samung khlayo, na yakungyak samung khlayo, na busak luli mano. Joto bebak sikothui, sudu langma sini thuk thuk ungtongsu. Tiniwo Thaniel Debormani tam chaya tong. Bini dolni logyo tin thangtaniwo. Tiniwo bo asuke buzakha tiniwo hospital khlayo tiniwo bini langma chote ungna nangkha. Tini bini kun mazra kurui, tini bini kun dus kurui, haipan tini wo bo bin dolni logi tin thang tini wo bo abai ke bujanga nangkha, tini wo abo hainogoi bini nukuni borok jo to kable jak, jo to dukho nanglai jak, tini wo Thaniel Debormani abo hai bini sa khaimya nugoi, bini masong jo to dukho nangoi kable jak, tamni ke asuk sikla boslok sa ungman jorawono tabok Thaniel Deborma obai ke ungna nang tongkha. Ang khai bono kuthnyo an chuang bo te thang he li yang tin ole tin ri ru che be ke so no man chi ya bo ta je ba ta ni man chi ya lamsogo haino hai ani YouTube channel lo tini ongke jung Thaniel Deborma bo bujang mano te jung tini o kisi sa jung kok salai nai jung joton saimano Thaniel Deborma tini o bini doni logi wo buri malai ting thang tani wo tini wo bo bujang nangka phiaba bin condition jung jotono update nui tongkhana bin condition belekhan serious singjak na bini mokol samung klayo na bini brain samung klayo na bini yakung bini busak mungsa samung khlailia sudo langma simino duk ungui tongso abai condition tabuk chini Thaniel Deborma tongo sana thangke Thaniel Deborma tabuk sisikla boslok ungdropu tabuk se bo dunia dungnan jora phiaba o jora bono tini bo obahke hospital klayo ma tongkha abono obahai condition nogo tini bini nukun borok bo belekhan dukho kostong jak belekhano kable jak tamni ke tini obahai obostha nongmani yagulo tei chung khnaka tini bo Thaniel Deborma no je bunai khorok tam noi te bini mung bo chung khunai mankhana haipano ang dabu sayako karon ekdom srai khlaio midani busango phaimani yagulo chung te salainai tini je bunai khorok tam phanungtho koroburi phanungtho borono ekdom majra krak khlaioi chung borokno punishment ni nango chung saimaka tini wo borok kharjak noi phiaba dakti borokno romningtho tamni ke borokno romboi punishment khlaina ningtho tini wo borok ni bagoi tini wo Thaniel Deborma tini bini langma chote yungu tini hospital klaijak tini wo kwthar Deborma tini wo asuke buzakha bini bokhorok khunju joto thui phabika aboni bagoi obo justice blaikna nango tamni ke tini wo obo hai Thaniel Deborma no je bunai rok jodi justice khlaya hingke busan salo unagiri rok tebo bari nai aboni bagoi jung obon dui jung joto sabut khlai nango chinti prasak jung joto sabut khlai nango abo hai je gundagiri ungtone borok no dakti joto pal khlai sabut khlai borok no punishment rinani abo belakhana nango tamni ke tini o naidi kroksa chukjagya nukhong kunuya tini o Thaniel Deborma ni tamo sai tongba bo tamo samo hame khlaika ba na bo buino rap khlaio na bo ekdom kotor samo hame khlaio kunuphan khlaiya sudo bin don logi wo buri malai na nei sudo bo logiri mane se kya tini wo je mal nai Sanjay bo ke sa kaham tongo bini logi bin bono logiri nai tini wo Thaniel Deborma te katha Deborma ke naidi bo heng dokha abun bagoi obo chung jesakon justice nango tamni ke ang o Thaniel Deborma ni bini je bidunu gan blackana kha dukho nango karon tamni ke naidi kunia bo tini wo bujak mani jagulo tini wo bo bini langma chote ungui tini hospital klaijak abono gan kha blackana kha sao abon bagoi chung obono chung joto pal khlai sabut khlaioi Thaniel Deborma no chung justice chung marnani abo blackana nango ang asuno kok sasanai jotono hambai।